De miércoles. Estamos en la mitad de la semana y estamos muy agradecidos con su sintonía. Quienes se conectan desde las 5 de la mañana, que estamos por acá también con el noticiero Desde Buena Mañana con Henry Rodríguez y Lorena Bogantes, hasta esta altura del día. Ojalá que hayan tenido un muy buen almuerzo también. Y bueno, y llega la hora que tomamos en las tardes para escuchar buena música y para escuchar música que merece la pena también compartir. Y como siempre pasa en Costa Rica, que nos gusta, ¿cómo podemos decir? Conocer también música de otras latitudes, personas maravillosas que también están en nuestro país desde hace algún tiempo. Bueno, hoy hemos invitado a Sechia Ubau. ¿Cómo estás? Bienvenida. Ernesto, qué gusto, muchísimas Encantado. gracias. Gracias por estar acá. Bueno, Sechia viene a contarnos de su música, también vamos a hablar de un evento y todo más adelante, de su vida, de su llegada a Costa Rica hace ya bastantes años, y de cómo llegas a la música, porque, bueno, al final sos bastante joven, ¿verdad, Sechia? Sí. ¿Cuánto tenés? 27 años. Sos 97. Del 97, cumplo 28 a finales de octubre. Sí, bueno, pero estás muy joven, además sos psicóloga. Sí. ¿Hace cuánto ejerces? Me gradué en el 2021. Ajá. Ya son algún par de años. Sí. ¿Estudiaste acá? Estudié en Nicaragua. En Nicaragua, ok. Sí. ¿Y terminaste, te viniste y empezaste a trabajar acá? Yo vine a Costa Rica en el 2018. Todavía estaba en la universidad y bueno, vine a raíz del estallido social en Nicaragua. Pude terminar la universidad en línea. He tenido la gran oportunidad de ejercer como psicóloga acá y también de presentar mi música, de dedicarme a la música, a escribir canciones. De viajar también, y bueno, ha sido toda una aventura este proceso migratorio y también lleno de anécdotas, ¿no? Son 10 años de canciones, me conmueve y me emociona muchísimo y sí. ¿Y cómo empezaste en la música? ¿Cómo llegaste a que esa cuenta de 10 años hoy estemos acá? Mira, yo vengo de una familia muy sensible al arte, que no son precisamente personas que se han dedicado al arte, pero que sí, por ejemplo, a través de mi papá me acerqué a la literatura y a través de mi mamá a la música. Y yo fui una bebé prematura que nació a los 6 meses de gestación, y el médico le decía a ellos que me pusieran música para estimularme cognitivamente. Y en cuanto a mi sistema motor, ese fue mi primer contacto con la música clásica. Que evidentemente no recordás, pero está en tu subconsciente. Exactamente. Ahí está, en algún lugar de los recuerdos. Exactamente. Y con los años empecé a estudiar piano y a través de la poesía fue que empecé a escribir canciones. A los 4 años empezaste, ¿verdad? Como ya a la formación musical propiamente con piano. Sí. Cuando empezaste a tocar piano, descubrís que no solo escuchabas o disfrutabas de la música tan bebé en aquel momento, sino que ya podías hacerla. Sí. Ya te sonaba, ya a los 4 años. Yo me imagino que de repente puede ser un juego que se va convirtiendo ya en una pasión. Eso es lo que pasa. ¿Y cuánto tiempo estuviste formándote en piano propiamente? Fíjate que fue un poco más de 10 años. Fue en la música clásica. También sentía esta espinita de crear mis propias obras. ¿Sos compositora? Sí. Y entonces empecé a estudiar jazz. Qué bueno. Y ya luego a aventurarme a escribir canciones, que en ese sentido a mí la psicología me ha dado una base teórica y un por qué escribir. Yo siempre digo, hago música para acompañar emocionalmente a quien tenga el corazón abierto de recibir estas canciones, porque son canciones que cuentan historias cotidianas, pero también de nuestro contexto como región centroamericana, y además que mi objetivo, pues, a través de la música es poder acompañar a las personas a que conecten con su poder interior, con su autoestima. Y eso, yo me imagino que todas estas historias cotidianas, Sechia, tienen que ver muchísimo con tu trabajo de psicología, como bien decías, conociendo tanta gente, con tantas situaciones de vida, y obviamente manteniendo, sabemos obviamente, un secreto profesional y demás. Grande mi Rodo, que está por ahí compartiéndonos imágenes también a quienes están en televisión. Gracias por eso, Rodo. Pero bueno, conocemos que el secreto profesional y todo esto sí te puede dejar la ventanita para decir, voy a tomar esta idea por aquí, esta por aquí, a alguien le pasó esto, y empezar a escribir cosas con las que otro montón de gente se identifica. Eso es muy interesante y me encanta la pregunta, porque mira, cuando escribo canciones
hablo de mí como paciente. Porque, claro, he tenido la gran bendición de acompañar personas en procesos terapéuticos, pero yo también he sido paciente y me han acompañado. Entonces, la música para mí ha sido una herramienta terapéutica. Y mira, el tema de contar las historias, muy honestamente, son mis historias que les pasa a todo el mundo. Sí, sí, muy cotidianas, como bien decías. Muy cotidianas, pero así no sea como... Así sean muy personales, mejor dicho, son cosas que vivimos todos. Claro. Y yo creo que es uno de los grandes poderes de la música, de, en principio, dejarnos claro que no somos las únicas personas que atravesamos solos o solas ciertas situaciones. Que suele pasar mucho. Sí. Y me imagino que... Me imagino, no, todos hemos pasado en algún momento este tipo de sensaciones de que esto solo me pasa a mí y tengo que guardármelo para mí. Sí. Pero mucha gente, cuando encuentra esto de contarlas, de gritarlas al mundo, se liberan mucho. ¿Eso es lo que te ha pasado a la hora de componer? Totalmente. De componer y de cantarlas, claro. Porque también pasa por un ejercicio corporal. Hay canciones que, digamos, yo las escribí, ¿no? Y representan para mí un gran desahogo, pero hasta que las presento públicamente y que insisto y que la vuelvo a cantar y la vuelvo a cantar, que ya hay muchas cosas que a nivel corporal van cambiando. Me pasó con Las Mujeres de mi Tierra, que es una canción que le escribí a mi abuelita y a mí... años que me costaba cantar esa canción hasta que yo ya sentí como que ya. Y también mi propia... ¿Te costaba por qué? Por lo que representaba emocionalmente. Mi abuela es una mujer campesina que tuvo una vida muy compleja y yo quise hacerle esa canción en homenaje a ella. Entonces, claro, era un poco volver a su historia, que es parte de mi historia familiar. Pero creo que el enfoque que tiene la canción, que está cargada de mucha esperanza, a mí también me ayuda en todos los sentidos a cambiar la narrativa. Sí. Que no se trata de una persona víctima, sino una persona superviviente. Claro. Eso es muy interesante y la música definitivamente puede empujar a eso, ¿verdad? Sí. No victimizar, sino a resaltar los logros por tener ciertas circunstancias complicadas y que al final hagan que las personas puedan avanzar también. Bueno, nos hablábamos ahorita de esta temprana edad de preparación musical. Luego tuviste tu primera guitarra en el 2010. O sea, estamos hablando hace 15 años. Sí, hace 15 años. Sí. ¿Se te ha pasado rápido? Demasiado ¿Cómo haces ese salto a la guitarra y sos multiinstrumentista? Entonces, esos son herramientas de composición fundamentales también, ¿verdad? Sí, totalmente. Mira, yo desde que era muy pequeña quise estudiar guitarra, pero en mi familia se creía que la guitarra eran para hombres. Entonces, creo que vieron que el piano era más delicado, más femenino. Entonces estudié piano un poquito a regañadientes, pero al final lo terminé amando. Entonces, claro, cuando llegué el momento de la guitarra me volví loca. Porque fue como, esto es lo que quiero hacer. Exactamente. Y claro, yo también crecí con mucha música trova. Y pues Nicaragua tiene una gran herencia musical de la poesía y de la nueva canción latinoamericana. Entonces fue el momento perfecto para empezar a cantar esas canciones. Totalmente. ¿Y fuiste autodidacta a en guitarra, en esos procesos? En guitarra sí, en piano no, porque te metieron a clases obviamente y fuiste muchos años. Piano es toda la vida, ¿verdad? Lo que hay que aprender. Toda la vida. Toda la vida. Sí fui autodidacta en la guitarra, pero mira, en este camino han aparecido personas que a mí me han enseñado a creer en mí y en verdad creer en ese poder creativo. Yo creo que, o sea, a mí me daba mucho miedo escribir canciones, ¿sabes? Y era una especie de autoboicot hasta que muchas personas me escucharon estas canciones y me decían, no, seguirlo haciendo, mira, me hace sentir de tal manera. Entonces, ya cuando yo empecé a ver ese efecto en las personas, empecé también a tomármelo muy en serio. Y a creer más en vos, por supuesto, además. En mí, sí. Qué interesante porque además esto está muy ligado, esto que veías en la gente que resultaba ser gasolina para vos, está muy ligado, por ejemplo, con lo que escribías como de inseguridades humanas, ¿verdad? También. Totalmente. Y cosas que tienen que ver con
soy o no soy capaz de esto, cómo me la creo. Lo que decimos cotidianamente, créasela, haga que las cosas funcionen porque usted puede hacerlas. Y uno realmente puede ser su principal saboteador. Exactamente. Y la gente venía y te decía esto y te servía de gasolina para seguir, para creértela. Para creérmela. Que es lo que decimos al final. Qué bonita historia. Bueno, como los que se vienen conectando, por supuesto, gracias por estar acá, 2:13. Ya te ibas para allá, llover un poco. ¿Te mojaste un poco cuando venías? ¿Me contaste? Me mojé un montón. No, vine en serio. Empapada. Bueno, qué pena, pero gracias por estar acá además. Creo que necesitaba también esa sacudida de agua. De agua. Sí. Bueno, dependiendo del contexto, es rico llevarse la empapada de la vida en un aguacero. Aquí creo que ahorita el aire está bien, ¿verdad? Sí, de hecho, bien. Cuando me contaste, ahí lo subimos el aire para que no estuviera tan frío. Pero bueno, decidí venir hoy a una radio a hablar de tu historia, a hablar de tu música. A eso iba con uno del aguacero. Y hablar de tu música en un país que te recibió, creo, y me adelanto, con los brazos abiertos. Totalmente. Bajo un contexto con el que no estabas cómoda en tu país. ¿Cómo se toma esa decisión? Mira, fue una decisión muy repentina porque yo creo que en 2018, que fue cuando yo vine a Costa Rica, había demasiada incertidumbre y por el contexto sociopolítico en Nicaragua, o sea, absolutamente nadie sabía qué esperar. ¿Qué iba a pasar? ¿Qué iba a pasar? ¿Y cuánto iba a durar lo que pasara? Exactamente. Entonces, mi instinto de supervivencia fue como que, bueno, como una persona estudiante y joven y que obviamente pues no está de acuerdo con lo que pasaba en Nicaragua, tengo que buscar un lugar seguro y ver cómo continuar y cómo a través de la música aportar desde la esperanza a una transformación social. Entonces, yo realmente venía aquí por una semana y se hicieron 7 años. Yo te iba a preguntar esto. Cuando empezaste a contar, yo te iba a preguntar si tu visita a Costa Rica era, abro comillas, temporal, sí, transitoria, total, mientras vemos qué pasa allá. Totalmente. ¿Y te vas? ¿Pensás irte? Me voy. ¿Sí pensás irte? Me voy. Hay pues muchos anhelos que creo que pueden concretarse fuera de Centroamérica. Algo que yo he aprendido también al salir de Nicaragua es reconocerme parte de algo más grande que mi propia nacionalidad y es la región centroamericana, también por otras diásporas migrantes que he conocido en Costa Rica y migro nuevamente en busca de seguir fortaleciendo. ¿Hacia dónde vas? Si no puedes contestar no hay problema. ¿Cuál es tu plan? Europa. Europa, a seguir con la música. A seguir con la música. ¿Y qué pasa con la psicología en ese cambio? ¿También? Sigue también, por supuesto. Sí, vas a estar... un ejercicio diario. Ahora te hago una pregunta tomando tus mismas palabras. ¿Te vas a Europa pensando que es una semana o te vas convencida de que quieres estar allá? Mira, me voy convencida de que quiero estar ahí, pero flexible. Porque si algo he aprendido es a ser flexible, como a no dar las cosas por sentado. Sí, porque la vida es muy cambiante. Exactamente. Además. Entonces, sí voy con la intención y el plan, un plan realmente estratégico de establecerme allá y crecer musicalmente, pero también con la apertura de que, bueno, si regreso no represento un fracaso o cualquier cosa que suceda no significa que perdí tiempo, que yo creo que es una de las cosas que nos pueden atormentar mucho, ¿no? Como termina algo no resulta como esperamos y decimos, es que perdí tanto. Me salió mal. Me salió mal, exactamente. Y tal vez no, tal vez es que no salió como se creía, pero no es que salió mal. Exactamente. ¿Verdad? También voy con en esa sintonía como de mi expectativa aterrizada, porque claro, o sea, voy con todos los sueños del mundo y con muchas ideas, pero o sea, también como muy consciente de que, o sea, otra cultura, otro contexto, otro horario. Totalmente. Es otro costo de vida. Otro costo de vida. ¿Cómo sentiste de Nicaragua a Costa Rica? Un cambio brutal. Costa Rica es muy caro. Es muy caro, claro. Sí, un cambio grande. Creo que sí fui muy afortunada de vivirlo acompañada, porque en ese momento se vinieron otras personas nicaragüenses y se ha formado una diáspora donde, digamos, tenemos muy cerca la fritanga, o tenemos muy cerca, cada domingo una vez al mes se hace una feria nicaragüense, entonces, como saber de que eso está cerca ha apaciguado mucho. Te da confort también. Exactamente. Y en Europa no tendrás algo así tan establecido. O ya tienes contactos hay redes, incluso, sí. Hay redes de apoyo, pero
como te digo, tengo claro que es totalmente diferente. Sí, lo va a hacer. ¿Ya has ido a Europa? He ido, sí. Hermoso. Háblame de Mujer Salvaje. Es una canción que digamos que llegaba, podemos decir disruptiva, ¿verdad? Llegaba a romper un poco los moldes de la música cantada por una mujer, hablando de ¿verdad? Bueno, de temas sociales también, por supuesto. Estamos hablando de que ese es tu grito, ¿no? Tu voz, los temas sociales. Exactamente. ¿Cómo nace esta canción? Que además esta canción que tiene un año de haberse lanzado. Un año. Sí. Mira, Mujer Salvaje es parte de un álbum llamado Edén, que lo trabajé el año pasado con We Could Be Music, una disquera costarricense con la que estoy trabajando. Y Edén como tal es una historia de renuncia. Edén para mí es esa renuncia al paraíso de la comodidad. Y el disco concluye con Mujer Salvaje. ¿Por qué? Porque yo hablo de la renuncia al paraíso, porque claro, o sea, cada ser humano busca pertenecer y busca sentirse parte de algo. Claro. Y es totalmente humano, es normal. Hay muchas situaciones donde se nos exige ser de cierta forma para pertenecer. Y yo me vi en una situación muy similar. Entonces, claro, yo estaba llena y rodeada de gente, pero no era yo y no era quien quería ser. Y para no morirme en ese momento, morirme emocionalmente, renuncié a ese grupo, renuncié a ese paraíso. ¿Por qué? Porque es muy cómodo estar ahí, es muy cómodo, pero ¿qué más? ¿Qué más hay después de eso? Y todo este camino te lleva a conectar con ese ser salvaje, con ese ser genuino, espontáneo, primitivo, instintivo. Exactamente, que es la mujer salvaje. Que es lo que conecta también con el ser, ¿verdad? Que es el ser primitivos, instintivos, como decíamos, te lleva a la esencia, ¿verdad? Claro. Y te quita un montón de capas de lo que pasa hoy por hoy en el mundo y los famosos estereotipos. Exactamente. Y que esto tiene que ser de esta forma, de esta forma. Bueno, antes de ir a la primera pausa para escuchar música, de Sesha, por supuesto, te quiero preguntar por tus redes sociales y tus plataformas para que la gente desde ya, digo, no hemos terminado, pero para que la gente desde ya te busque y además te tenga ahí como en el radar. Claro que porque sí. Estamos seguros que lo que vas a ir a hacer a Europa tiene mucho que ver con música también y vas a sacar mucha música. Entonces ubiquemos a nuestros oyentes también en tus redes y en tus plataformas de una vez. Claro que sí. Estoy en Instagram, Facebook, TikTok como @SeshiaUbau, Sesha con C. Toda mi música está disponible en Spotify, en iTunes, a un clic de distancia. Bueno, ahí está. Entonces, vayan a buscar mientras vamos a escuchar una canción de Sesha y a la vuelta, pues venimos a hablar un poquito también de su actualidad, de su futuro. Tenemos un evento también al que queremos invitarlos, celebrando justamente estos 10 años de canciones, que así llamas el evento como tal, 10 años de canciones. Me llama la atención porque cuando nos saludábamos acá al aire y yo te decía, bueno, tenés 10 años de hacer música, 10 años de canciones, sí. Manteniendo el nombre de la campaña. Muy bien. Vamos a música, Rodo, entonces, 2:21. A la vuelta seguimos con Sesha Ubao conversando acá en Extra Radio. De miércoles, bueno, continuamos con el sonido de mi país, con alguien que decidió venir a mi país, a nuestro país, a buscar pues más comodidad en su vida, más tranquilidad, más paz, más música, porque ha hecho música estando en Costa Rica, y ahora Sesha Ubao celebra 10 años de canciones. Esto va a ser el viernes, yo toda la vida he dicho 10 de octubre, hoy esta tarde, ¿verdad? ¿Verdad que sí? Dije que lleva un mes y 10 días. No, hoy estamos 8, pero es porque, claro, tengo el 10 de octubre en la mente con esta celebración de los 10 años de canciones de Sesha. Bueno, esto va a ser en el Nico Baker, el Teatro Nico Baker, a las 7:30 de la noche. Ahí sí, el viernes 10 de octubre que viene. Contanos del evento, contanos de hacer un evento. Se las trae, tiene lo Totalmente, suyo, ¿no? Tiene lo suyo, sí. Bueno, este es un concierto demasiado especial, es la celebración de 10 años de canciones, e insisto en el tema de las canciones porque a mí me gusta
honrar y quiero honrar en este concierto el proceso creativo detrás de cada obra. Me acompaña... Es la base, es el génesis de que una canción viva, ¿verdad? Exactamente. Me acompaña una banda maravillosa, 4 músicos costarricenses que para mí es un honor tocar con ellos. Edgar Bren en el teclado y en la dirección musical, Fiorella Hidalgo en la batería, Max Esquivel en el bajo y Daniel Rojas en la guitarra. Habrán invitados, también invitadas, muchas sorpresas y un concierto de despedida. Es mi último concierto en Costa Rica. Te iba a preguntar eso. Sí. Si es ahora o nunca. Ahora o nunca. Ahora o bueno, dentro de un tiempo que todavía no sé dentro de cuánto. Sí. Bueno, no, pero está bien. La idea ahí escuchamos de fondo, ya escuchamos música de Sesha y en cualquier momento ahorita escucharemos más. Pero en realidad es un sonido que te puedo decir que sí juega con las emociones, sí juega con sentirse bien. Tiene una atmósfera positiva en el sonido. Así que estamos seguros de que este evento de 10 años de canciones pues va a sonar así, obviamente, solo que en vivo, con grandes músicos, como decía Sesha, y que se va a pasar bien. Este viernes, entonces, para quienes quieran ir, pueden ingresar a saragarbo.com, así sencillo, ahí encuentran las entradas. Bueno, y felicitarte también, no podemos hacer la mención acá, pero vemos muchos patrocinadores apuntados con vos. Sí, ha sido una gran bendición. Hay, bueno, en principio un equipo de trabajo muy comprometido y que le está poniendo muchísimo amor. Un concierto que ha implicado muchísimo trabajo y tal cual lo mencionás, hay muchos aliados y aliadas. Sí, hay muchos patrocinadores que están haciendo que esto sea posible. Bueno, y está súper bien y además más que merecido. Esto es en el Teatro Nico Baker, entonces, que está en la página salagarbo.com. Así es. Hoy de hecho concluye una promoción que tenemos de 2 entradas por 25,000 colones. Ya después de hoy hasta el viernes las entradas van a estar a 20,000 colones, así que aprovechen esta promoción. En verdad va a ser muy especial, será un recorrido literalmente por 10 años de canciones y bueno, le esperamos con el corazón abierto. Contame de los premios ACAM. Toda una aventura. ¿Qué quieres que te cuente? ¿Cómo fue? ¿Cómo llegaste a eso? ¿Cuál es la aventura? ¿Cómo te sentís hoy con algo así? Mira, los premios ACAM este pasado 2 de septiembre, bueno, fue una noche demasiado especial. Sí, perdona porque me estoy basando en los premios ACAM acá, que recién pasaron ahorita el mes anterior. Pero bueno, has tenido premios en El Salvador, premios en Guatemala, así que eso también, ¿verdad? Engrandece que estamos hablando de premios. Los ACAM, que fueron los más recientes, ahora sí nos contabas de ello. Fue hermoso, fíjate. A mí yo lo disfruté muchísimo porque, claro, también pude vivirlo a la par del equipo con quienes produjimos Mujer Salvaje. Manuel Murillo, Maulo de Mix, que fue el productor, estuvo conmigo y subimos por el reconocimiento. Bueno, esta canción pues nos ha dado muchísimas sorpresas y alegrías. Fue nombrada como Canción del Año, como Mejor Canción Urbana y Edén como Álbum Pop del Año. Y en El Salvador y Guatemala tuvo sus reconocimientos también y... ¿Qué te digo? Bueno, hace un rato augurabas o sentías una afinidad muy grande en sentirte como parte de la región. Sí. Y estos premios responden a eso, porque no es solo un premio en un país, sino que estás en la región centroamericana siendo reconocida, ¿no? A mí me emociona mucho también porque yo veo con ojos muy optimistas el desarrollo de la industria musical en Centroamérica y también paso a paso irnos fortaleciendo a cómo podemos reconocer a México o Colombia como grandes industrias de la música. Yo creo que mientras apuntemos a reconocernos como región, si bien somos países muy pequeñitos, podemos hacer lo posible si nos vemos como región. Entonces, claro, es también de insistir y de acercarnos, ¿no?, a los países que tenemos a la par en la medida de lo posible. Entonces, bueno, a los premios uno aplica, uno envía su trabajo, hay todo un proceso de curación y de jurados, ¿no?, votaciones. Entonces, muy agradecida también con las personas que votaron por este trabajo, porque sí marca un antes y un después en mi camino. Vos hablas que, y tiene que ver mucho porque estás acá hoy en el programa, te vas de Costa Rica, vas a cumplir más sueños, vas al extranjero,
muy, muy al extranjero, al otro lado del océano. Sí. Pero estaba leyendo el comunicado y habla de el legado también que dejas acá, ¿verdad? Si yo te preguntara, a veces egocéntricamente es muy difícil hablar de uno mismo. Claro. Pero si yo te preguntara, decime el legado que dejas en Costa Rica. Hacer comunidad a través de la música. A mí me emociona mucho que en los conciertos hay ticos y nicas bailando y cantando y siendo felices, y yo creo que ese es uno de los poderes más grandes de la música. Bueno, ese es un gran legado entonces, porque al final habla de unión también y de lo que corresponde ser realmente consecuentes con lo que la música hace, que es generar bienestar, generar unión y hacer que la gente se sienta bien también. Bueno, ¿cómo te ha ido con los conciertos? ¿Cuántos conciertos has hecho? Porque me imagino que muchísimos. ¿Qué tipos de conciertos? Yo, de repente, bueno, ahorita estaba viendo un video y quería preguntarte, ¿qué pasó con el pelo? Cerré ciclos. Cerrando ciclos. Mira, ese pelo es del 2021. Y me lo corté en 2023. Volverá porque sí, lo vas a dejar de nuevo. Me lo quiero dejar crecer, claro. Y me lo quiero dejar crecer así, más largo. Entonces, volverá. Sí. Ok, qué interesante. Bueno, ahorita como vemos, lo anda más cortito, pero bueno, los videos también pueden ir a verlo. Y si no están ahorita en tele y están en radio, pues vayan a YouTube también, ahí están tus videos. En todos los videos, son videos muy lindos. Yo he disfrutado todos los procesos de grabación. Justo ayer grababa uno para una canción que saldrá el próximo año, que ya se darán cuenta. Me preguntabas de los conciertos. Sí. Mira, yo amo tocar con banda porque amo bailar. Me gusta tocar yo también. He tenido diferentes formatos. Hace poco estuve en San Ramón en un formato muy íntimo, guitarra y voz, y sonó lindísimo. Espectacular. Y mira, San Ramón fue una grata sorpresa por la cantidad de personas que llegó y el recibimiento. Entonces disfruto esos formatos, disfruto los formatos en banda porque me gusta bailar. Y para producir, bueno, de hecho, vos producís este evento de los 10 años de canciones. ¿Qué tanto te involucras en la producción de un concierto? 1000%, totalmente. ¿Y cómo haces ese proceso? ¿Con qué empezás? Tomando decisiones de cómo armar un equipo de trabajo. Mira, yo siempre digo, a mí me gusta juntarme con gente que sepa más que yo y busco gente que sabe más que yo. Entonces, ya desde hace muchísimos meses, incluso años, como el año pasado, yo estaba mapeando, bueno, esta persona es maravillosa en esto, esta otra persona es maravillosa en esto otro. Amaría que estuvieran en mi equipo de trabajo para este evento y ojalá también a largo plazo. Entonces, hay todo un proceso de a poquito de ir tomando decisiones, quién integre ese equipo de trabajo, que no solo lo hagan maravillosamente a un nivel profesional, sino también personas que yo sé que le ponen corazón. Por lo que hablábamos un poco, el sentido de estas canciones y la misión que hay en este proyecto. Entonces, me siento muy afortunada de tener el equipo de trabajo que hay. Ese fue el primer paso y ya después sentarme con cada uno de distribuir los roles. Bueno, ¿qué me gustaría que hicieras? ¿Qué te gustaría hacer? Y también irle dando forma, ¿no? Porque al final yo puedo tener una visión de cómo va a ser el asunto, pero eso es lo maravilloso de trabajar en equipo, que te dan otras perspectivas. Entonces, el concierto... Y como estás con gente que sabe más que vos en diferentes áreas, estás aprendiendo con esas diferentes perspectivas. Exactamente. Entonces, ha tomado diferentes giros. Ya ayer le dije al director musical, te prometo que este es el último cambio, ya no va a haber más cambios. Pero sí, así ha sido. Bueno, muy bien, muy bien. Se ve que sos, ¿cómo es que dicen? De armas tomar, sí. en el buen sentido de la palabra, en el tema de que entras en la producción del concierto, haces tu música, además sos psicóloga, entonces pues seguís trabajando, seguís ejerciendo y estás como metida en todo, y yo creo que eso también genera el resultado que estás teniendo, que es gente yendo a verte, videos, que ya te iba a preguntar por eso, videos con una producción muy bonita, no son producciones empíricas. Sí. ¿Cómo también logras trabajar esto? ¿Haces con una productora o vas dirigiéndolo vos? Mira, yo trabajo soy parte del catálogo de artistas de We Could Be Music, que es una disquera costarricense.
hay un equipo de trabajo que se dedica solo a la música y hay otro equipo de trabajo a los temas audiovisuales. Eso también a mí me ha ayudado a tener balance, porque dentro de involucrarme al 1000% tengo que aprender a ceder. A delegar también. A delegar, sí. Exactamente. Entonces, bueno, a lo largo de estos 10 años he trabajado con muchas personas diferentes, porque yo empecé a trabajar con We Could Be Music a partir del 2024. Sin embargo, todo lo que ha sucedido antes del 2024 ha sido pues meramente autogestionado e independiente. Entonces, ¿vos has sido tu equipo de trabajo? He sido mi equipo de trabajo y he también conocido personas que se han sumado, ¿no? en el barco, desde cuando viví en Nicaragua hasta acá. Qué bonito, qué bonito. Bueno, ya, qué rápido se va el tiempo. 2:40 en la tarde de miércoles. Para de llover acá en Tibás, por lo menos de momento. ¿Dónde vivís? ¿Región? No puedo decir. No, ¿región? ¿Provincia? Cerquita de San José, no tan largo. Ok. Sí, estás en GAM, digamos, aquí en Capital. GAM, ok, sí. Perfecto. Entonces, ¿y cómo te ha parecido el tema del clima estos días? Mira, ya me acostumbré a la lluvia, la disfruto. ¿Sí? Hoy pequé de confiada porque donde vivo estaba soleado y dije, no va a llover. Y salí sin sombrilla y vine reempapada. Bueno. Pero créeme que no necesitaba. Sí, a veces es bueno y es rico. Vamos a escuchar otra canción de Sesha, que nos acompaña hoy acá en Sonido de Mi País, y a la vuelta retomamos la conversación de cosas que queden pendientes para Sesha en esta nueva etapa que viene. Además, para que vayas pensando, una pregunta que nunca te han hecho en una entrevista o en un concierto, pero que siempre has querido responder porque la tenés. O sea, algo que va a pasar hoy en este programa. Vas a responder lo que siempre has querido responder, pero que nunca te han preguntado. Ok. Pensalo. Vamos a escuchar música de Sesha y a la vuelta mucho más. Vamos hasta las 3 de la tarde con El Sonido de Mi País. Haré crecer de esta tierra un árbol y sacudirme todo el dolor, porque estoy viva y le pongo sello a la alegría en mi corazón. Supe de miedos y decepciones y ahora que puedo alzar mi voz, quiero que veas en mí la fuerza, que grite y baila con ilusión, porque yo me hice de primeras veces, de caerme una y levantarme 7, que no me define lo que un día dolió. Voy con mis tacones de un lado pa'l otro y adiós. Pero resulta que no pudieron, que hoy en abono se convirtió y no tengo reclamos para nadie. Esa es mi historia y mi verdad, es mi manera de hacer justicia, llevar en boca la libertad, porque yo me hice de primeras veces, de caerme una y levantarme 7, que no me define lo que un día dolió. De un lado pa'l otro y adiós. Porque yo me hice de primeras veces, de caerme una y levantarme 7, que no me define lo que un día dolió. Voy con mis tacones de un lado pa'l otro y adiós. Porque yo me hice de primeras veces, de caerme levantarme 7, que no me define lo que un día dolió. Voy con mis tacones, voy con mi vestido, voy con mi corona, de un lado pa'l otro y adiós. Está escuchando El Sonido de Mi País, el especial de la música nacional, con Ernesto Romero, en Extra Radio. Somos ticos, somos Grupo Extra. Tico Sport Radio. El deporte se vive aquí.
De lunes a viernes, de 8:30 a 10:30 AM, en el programa que pone al deporte en el centro de tu mañana. Resultados, análisis y comentarios al instante. Las mejores entrevistas con protagonistas del deporte. Todo lo que necesitas saber sobre tu deporte favorito. Sintoniza Tigo Sport Radio y viví la pasión deportiva junto a los mejores en Extra Radio 92.3 y en extraradiocr.com. Porque el deporte no descansa y nosotros tampoco. Tigo Sport Radio, donde los deportes se sienten. ¿Necesita publicar un edicto o comunicado en un diario de circulación nacional? Diario Extra tiene la solución. Puede comunicarse a nuestro WhatsApp 7290-8212. Nuestra central telefónica 4080-7577 o ingresar a www.diarioextra.com. Será un gusto atenderle. Los artistas y las canciones con sello costarricense. Celebramos con la música nacional que inmortaliza la historia. El sonido de mi país. En Extra Radio. Somos ticos. Somos Grupo Extra. Continuamos entonces, gracias por estar en sintonía con nosotros y gracias por disfrutar de esta hora maravillosa donde siempre podemos tener este tipo de conversaciones. Ahorita antes de ir a la pausa le decíamos o le decía a Sesha, pensá en algo que tal vez nunca te hayan preguntado pero que te gustaría responder y nos fuimos hablando durante el corte y comentábamos algo de un shock cultural, ese golpe de realidad cuando uno... Digo, al final estamos en la misma región, pero definitivamente hay cosas que cambian de un país a otro. Sí. ¿Qué es algo que te pudo impactar, que te generó un shock cultural cuando llegaste? Mira, quiero aclarar que para mí es muy, muy evidente que como región centroamericana tenemos mucho que trabajar en nuestros sistemas democráticos, sociales, etcétera. Pero el primer shock cultural que yo tuve en Costa Rica fue cuando yo fui a cantar a un colegio, a una escuela. Ajá. Bueno, en principio saber que había una diferencia entre escuela y colegio. ¿En Nicaragua no lo hay? En Nicaragua no. ¿Cómo es ese? Como un colegio es desde primero. Ah, ok. Vamos al colegio desde primer año hasta el sexto. Exactamente, hasta quinto año de secundaria. Ok. Entonces yo fui a cantar a un evento escolar en una escuela de primaria donde era una elección. Donde había una elección estudiantil para escoger al presidente del partido estudiantil y al gabinete. Entonces, o sea, yo llegué a cantar, yo honestamente no sabía de qué era el evento, pero a mí me impactó que eso es parte de la cultura, el poder de decidir. ¿Y eso te gustó? Por supuesto. ¿Y lo sentiste o sea, fue sorprendente porque de esas edades... Se ejerce. Y se ejerce y de una manera ordenada, ¿sabes? Como que se toman muy en serio el prepararse y preparar una propuesta, un discurso. Hay debates, hay banderas y hay periodos, de campaña. Eso a mí me impactó mucho también por la historia de Nicaragua, que es totalmente diferente, ¿no? Tengo mis palabras ticas favoritas. Ah, sí, ¿cuáles son? Amo decir qué pecado. ¡Qué pecado! No. Amo decir qué pecado. ¿Pero decís qué pecado o decís qué pecado? Buen punto. ¿Qué pecado? ¿Lo decís bien? Sí. ¿Lo decís mejor que nosotros? ¡Qué pecado! Sí, pronto llegaré al pecado. Sí. Pero me encanta esa expresión. Me encanta qué manera. ¿Qué manera? ¿Qué manera? Me encanta mi chiquito. Como decir mi chiquita. Sí, eso te iba a decir. ¿Lo sentís como cariño, afecto o lo sentís como aquí a veces, bueno, es que yo creo que una frase o tica o una palabra tiene muchos contextos. Sí. Porque a veces mi chiquito de cariño, a veces de lástima, como, mi chiquito, como, solo usted sabe, ¿verdad? Pecado. ¿Qué pecado? ¿Qué pecado? Pero yo lo siento de cariño. De cariño lo sentís, así se percibe de tu lado. Sí, y amo los memes ticos, me gustan mucho. Hay mucha, chota.
Hay mucha chota, mucha comedia popular, digamos. Sí, totalmente. Y de algo pequeño puede surgir una cuestión que se hace viral, pero que además se identifica. Ha habido memes históricos en Costa Rica que no pasan de moda. Totalmente. Y bueno, eso pasa mucho. ¿Cómo te veo con las de siempre? Mae, Tuanis, Pura Vida. Mira, como estoy muy aferrada a la J de Nicaragua, que yo digo, no pronuncio la S y pronuncio la J, todavía no digo Mae, digo Maje. Ah, ok. Maje, tal Sí, cosa. porque la palabra existe en Centroamérica. Sí. Sí, Maje. Sí. Pura Vida, sí. ¿Cuál era la otra palabra? Se usa mucho Tuanis. Tuanis, sí. Que es estar bien. Qué dicha. Qué dicha. Qué dicha, por dicha. Eso me parece muy lindo también. Y como el gracias, con gusto. Porque, o sea, en Nicaragua uno dice gracias, de nada. Pero también es lindo decir con gusto. Como no me debes nada y lo hago con gusto. Cuando te lo ponen así uno dice, claro, ¿verdad? Tiene mucha lógica, porque claro, gracias, no de nada, no tenés que agradecerme. Pero gracias también con mucho gusto. Sí. Sí. Qué interesante como uno se acostumbra tanto a algo que cuando alguien lo ve desde afuera, sí, pone otro contexto y rompe completamente con la percepción. Y algo que quería decir. Sí. Me encanta el estimado vecino. Ay, lo Dios. amo, no sé cómo voy a hacer. Eso es un meme nacional, por ejemplo. Sí, o sea, me gusta mucho. ¿Y te ha despertado? No, porque yo me levanto muy temprano. Porque te iba a decir, si te ha despertado, quiero saber si te sigue gustando el Estimados Vecinos. Por supuesto, me sigue gustando. Siempre estoy despierta desde muy temprano, pero, o sea, digamos, si no lo escucho, me hace falta. ¿Qué es muy temprano? 5 de la mañana. Ok, si empezás el día. Sí. Sí. ¿Y eso lo haces por trabajo o por ejercicios? Me acostumbré. Ah, sí. Me acostumbré de niña, el bus del colegio pasaba a las 5 de la mañana y yo estaba desde las 4 levantada. ¿Y te dormías a qué hora? Súper temprano. Tipo 10. O sea, sí trato de dormir. Sí. Por lo menos 6 horas está prudente. Exactamente. Sí. O sea, yo creo que de las cosas que más cuido es el sueño. Y despertarme temprano me gusta y siento que me rinde el día. Completamente, rinde un montón. Yo debería hacer como vos, acostarme temprano. Nunca lo logro y termino durmiendo 3 o 4 horas por día y eso está fatal. No lo hagan. Pero también, más cuando uno se empieza a hacer más viejillo, ya dicen, bueno, ya ocupo dormir más. Ya pasó la época de juventud. Pero no, maravilloso. 2:49. Recordemos que en los 10 años de canciones, que es este evento maravilloso de celebración de Sesha Ubao, que va a ser en el Teatro Nico Baker, es este próximo viernes a las 7:30 de la noche y hace un recorrido con banda de sus 10 años de canciones, con las canciones también que la han acompañado, pero además como un concierto de despedida. Sí. Y la gente que quiera estar en ese concierto de despedida, porque te vas de Costa Rica, si se vienen ustedes conectando, tienen un rato, no desde el principio, Sesha va a seguir cumpliendo sueños en otras latitudes del mundo, como así lo hizo para venir a Costa Rica en algún momento. Entonces, es el concierto de despedida y pueden comprar sus entradas en salagarbo.com. Hice un resumen de todo esto, pero que en tus palabras quede la invitación formal a este evento. Gracias. Como vos quieras. Claro que sí, invitados, invitadas todos a este concierto para cerrar un ciclo y darle la bienvenida a otro. Va a ser muy especial este viernes 10 de octubre a las 7:30 de la noche en el Teatro Nico Baker, ahí en San José Centro. 10 años de canciones, 10 años para sentirnos más cerquita, para reconocernos como hermanos centroamericanos, para cantar y honrar la vida. Qué bonito. Vayan a verlo entonces. Y recuerden que pueden ingresar entonces a salagarbo.com. Ahí compran las entradas, que tenías una promo hoy. Hoy hay una promoción de 2 por 25,000 y termina hoy. Estuvo desde el lunes, hoy el último día. Ya de acá al viernes van a costar 20,000 colones, así que aprovechen. Quedan poquitas, la verdad, quedan como 30 y pico de espacios. ¿De un auditorio de cuánto? De 175. Sí, bastante gente va a estar ahí disfrutando y va a sonar maravilloso entonces. Bueno, vayan a eso. Sesha, gracias por estar acá, gracias por sacar el tiempo. Gracias a ustedes. Lamentablemente por mojarte en entrar acá a la cabina, pero bueno, para nosotros es un gusto de verdad
Y quiero que te vaya súper bien en este concierto, gracias. que te vaya súper bien en los próximos 10 años. ¿Dónde quieres estar en 10 años más de canciones? Oh, Y no me refiero solo geográficamente, ¿dónde quieres estar como persona, como artista, como psicóloga? viviendo tranquila, con una casita con jardín. ¿Te gusta el jardín? Me gusta el jardín, con una mecedora, porque me gustan las mecedoras, y viajando, que amo viajar. Pero muy honestamente, en 10 años me veo con una casita con jardín. Eso es todo. Qué bonito. Que se te cumplan 10 años. Y que Gracias. entonces en ese momento digas 20 años de canciones. Ay, amo, gracias. 20 años de canciones dentro de 10 años más. Nos vamos entonces, 2:53. Vamos otra vez a redes sociales ya para que la gente pues termine de conocer mucho más y esté más pendiente ahí con lo que vayas haciendo. Claro que sí, podemos estar conectados a través de Instagram, Facebook, TikTok, todas las plataformas que usen. Me pueden encontrar como @seshaubau. Ahí estoy siempre activa y nos vemos este viernes. Gracias, Seshaubau, hoy en El Sonido de mi País. Gracias a ustedes por escuchar, porque si llegaron hasta acá, bueno, puede que estén desde el principio, si no, pues se conectaron hace poco. Pero recuerden que este espacio lo tenemos de lunes a viernes, de 2 a 3 de la tarde, conociendo mucha música, música nueva, música no tan nueva y otras música de antes también, con artistas que siempre tienen muchísimo que contarnos y que por supuesto tienen un lado muy humano, un lado muy anecdótico y un lado de muchas curiosidades que nos encanta compartir con ustedes. Yo soy Ernesto Romero. Mañana otra vez nos escuchamos. Mañana nos acompaña por acá Kim Rivera, baterista nacional que ha tocado pues también con muchas bandas y que por cierto hace poco lo tuvimos acá en los pasillos. Ahora un par de horas nos topamos. Mañana estará por aquí, así que no se lo pierdan. Y bueno, este programa pretende entretenerlos y acompañarlos un ratito durante las tardes. Se repite sábado a las 2 de la tarde, domingo 11 de la mañana en radio, ambos horarios, y en televisión en Extra TV Canal 42 lo puede escuchar ambos días de 6 a 7 de la noche, un horario prime, para que nadie se lo pierda entonces.